Anwa ur nessin gma-tneɣ Slimani, Miniji, Papa. Akka, tagi d tazzt asiwel. Awal a gma-tneɣ, tejmilt-agi as-yuɣalen i gma-tneɣ Raḥani, acu tzemreḍ ad ɣ-id-tiniḍ? Kkin aql-i s lferḥ d ameqqran ayagi d-ruḥeɣ ɣur taddart-agi tariḥant, bac ad ḥeḍreɣ i tejmilt-agi i d as-yuɣalen i Muḥemmed Raḥani. Muḥemmed Raḥani d afennan yettwassnen, ɣas ur nemlal ara nekk yid-s di lfen, c'est-à-dire nekkini mi ḥebseɣ, netta imiren i d-yusa. Lakin asmi tebɣiḍ ad tuɣaleḍ keččini, netta yeḥbes. Ah, ur cukkeɣ ara ad uɣaleɣ dayen. Mazal baraka. Yekfa-yi nnefs waqila dayen. Mazal baraka. Mazal cwiṭ. Ah, d'accord. Ihi nekk aql-i s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer dagi. Ala xaṭer tajmilt-agi, ẓriɣ belli mi ara k-rren warraw n tmurt-ik tajmilt, ala xaṭer niɣ s trumit qqaren nul n'est prophète en son pays. Alors, ma ad ak-xedmen warraw n tmurt-ik, ad k-ḥesben tu es roi, ça veut dire tesɛiḍ les principes, tesɛiḍ tirrugza, tesɛiḍ nnif, di tlemmast-nsen i tɛiceḍ, u ḥemmlen-k, u sqadaren-k. Hatan acimi d-ruḥeɣ ɣer dagi kan, d ass n lferḥ d ameqqran. Dɣa nniɣ-as kulci mebruk i Muḥemmed Raḥani, u Muḥemmed Raḥani mazal ijhed, mazal taɣect-is yezmer ad ikemmel, taɣect-is ad tebbeɛzeq am yeqqar Lwennas Meɛṭub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad isgunfu di talwit. Nekkini cukkeɣ balak yezmer ad iɣenni encore 20 sna. Amin a Rebbi. Hada ma kan. U tanemmirt fell-awen. Tanemmirt, tanemmirt imi tqebleḍ amikru-agi, asawaḍ-agi ɣer ɣur-i, akken ad d-thedreḍ kra ɣef unaẓur-agi-nneɣ, Muḥend Muḥ Raḥani. Ad ǧǧeɣ kan asawaḍ, acu ad d-ihder. Acu ad d-iniɣ ɣef Muḥ Raḥani? Ayen ad d-iniɣ fell-as akk atan twalam-t. Acḥal inebgawen i d-yusan. Ur d-usan ara kan akka pour rien. Imi d-usan alarmi yesɛa lqima, yesɛa azal di ccna n teqbaylit, d win ixeddmen tamedyazt yelhan, d win ixeddmen lfen yelhan, azedgan. C'est dommage kan yejbed akka cwiṭ iman-is, axaṭer yiwen am waki ur ilaq ara ad yejbed iman-is. Axaṭer ayen ad d-yini akk yezmer ad t-id-yini, ad d-yernu akter, ad t-id-yini, axaṭer iswi-nneɣ d acu-t? Taqbaylit. Annect-agi akk i teqbaylit. Ad tennerni. Ad tennerni. Nekkini win d-yecban usiɣ-d s lferḥ d ameqqran i wakken ad ḥeḍreɣ di tejmilt-agi. U rriɣ-as tajmilt akken i tt-waɛiɣ, akken i tt-bɣiɣ, akken i tt-bɣiɣ. Ad as-iniɣ s teɣzi leɛmer-ik, u mazal lxir ar zdat. Tanemmirt. S teɣzi leɛmer-ik a ɛemmi Lḥusin. Tanemmirt. Wagi d gma-tneɣ Ḥusin Waḥyun, mi nessaram teɣzi leɛmer. Tanemmirt, di lehna. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Awal ɣur-k a gma, acu ad d-tiniḍ ɣef unaẓur-agi-nneɣ akked tejmilt-agi s-yuɣalen? Ben, Raḥani d yiwen inaẓuren swayes akk i d-nekker akk asmi nemẓiyit, d yiwen gar wid i ɣ-yesḥemmlen tizlit taqbaylit, yesḥemmel-aɣ le style-nni-ines, awi-d afus-im a s-rreɣ axelxal, iqsed ugerfiw, zzwaǧ n tsekkurt, enfin mačči d yiwet. Safi, lxedma-s déjà tehder fell-as, malheureusement yeḥbes yiwen lweqt. Acu ssarameɣ, tijmilt-agi i s-terra taddart-is, tajmilt-agi, ḍemɛeɣ ɛni d lḥaǧa ad s-d-yerren ahat ṛṛuḥ, ad s-d-ixemmem lebɣi ad d-yuɣal, ad d-yawi tizlatin, axaṭer bla ccek ad yili yexdem tizlatin iffer-itent, ad sent-nsel, ad ɣ-d-yernu tiyiḍ. Yeɛni, ad teqqim d amenni, ncallah. Aṭas, smeɛ uqbel-nnek, aṭas i yezwaren, aṭas i ufan ad tuɣal tejmilt ar wid i yezwaren, ar wid i ɣ-isḥefḍen akk qbel. Voilà, nekkini d yiwen di teswiɛt-agi ur qebbleɣ ara tajmilt, axaṭer llan agad yettuklalen uqbel-iw akteṛ-iw, donc ufan ad zwiren deg imezwura.